and iwe ngati ukutsutsa kuti kafukufuku cha ndi wabodza, iwe chimwe ndopanda ngati ukutsutsa kuti kafukufuku ndi wabodza, khazikitsa kafukufuku wako kale. Anthu amene aja amayenda m'muzi. Munthu ameneyu dzina lake ndi Cliff Chinyama, mkulu amene wangotulukira out of nowhere, basi kungamba kujama ndithu kujama ndiyebe mu statement ena amene ndithu akumapereka akuoneka zoti munthuyuso akuti ndi activist ndithu omenyera ufulu wa Amalawi. Ndiyebe mmadziwa activist ukayambika pasi izi mangoyamba pasi ndenda amene Iwetu usanatipeze president chakwera ndi osatirako amene umatuma kuti azithana ndi ma activist, usanatipeze uyambe kuchoka ndiweyo pa mpando umeneyo, andikhulupirira zimenezozo. And iwe ngati ukutsutsa kuti kafukufuku cha ndi wabodza, iwe chimwe ndopanda ngati ukutsutsa kuti kafukufuku ndi wabodza, khazikitsa kafukufuku wako kale. Anthu amene aja amayenda m'muzi chifukwa chokuti iweyo ukamayenda m'muzi ukungoyenda kunyamula bandi yako ichayo, chifukwa sikuona ukungoona ngati china chonse chili bwinobwino. Ukamazungulira m'misonkhano mukamazungulira m'misonkhano inu ya MCP, komanso sikuti panopo even inu ya inu ake mukuziwa, koma chifukwa choti achina mathematic machine anu aja anabero ntali manja anu aja mukuona ngati akupulumusani, koma ukunama uziziwa kuti zisankho anthu atakhala ndi chikhulupiriro chonena kuti Peter Mutharika wagwa 2019 anthu analusa anazikokera nthawi imeneyi chayo kunena kuti apangeti mafilimu tachina tipex chachani kuti aoneke nkhati wawina, koma anthu analusa mpaka zinatani kuti zinatheka kuziwika kuti iyo jaya sanatani kuti sanawine. Pano pa mkwiyo wa Amalawi mmene alili boma lili layenjeza kunyanya kuposera mmene ankapangira ndani kuti Peter Mutharika, ndiye nkhati anthu ankadana ndi Peter Mutharika, zinthu zikuyenda chonchi chamene zinkayendera ndi Peter Mutharika, kuli bwanji inuyo mmene zikuchitikira zinthu panopa. China chilichonse panopa chasongonekera, chuma cha dziko lino chasongonekera, mpaka naso anthu kumaganizira kunena kuti chipani chomwe anachichosa cha DPP panopa nkukhalanso chili ndi value, kusoza kuti anthu asiyanisa pakati pa inuyo ndi chani kuti ndi chipani cha DPP. Andi chimene chichayo chokhulupirani chikugwesani chikukhwekhwerezani kwambiri. Chipani cha DPP chikukhwekhwerezani, zimenezozo ndiye muzirani kuti muziziwe inuyo mukuchoka mboma ndi chipani chani kuti cha DPP. Andi zimenezozo ndizoona zomwe zitichitike mdziko muno, kuyerekeza kuti mapulani tantobera Amalawi sangalole. Komanso tikuyandikira pano pato zidakali kumayambiriro, ndikukuwuzani kuti inu ya MCP mupanga misonkhano movutikira mdziko muno, president amene chasayenda president amene chakwina kulikonse afika poyimika m'manja kuti kwa Malawi tiyeni kwina kulikonse kumonga vile president amene chamuwowozeni mpaka na amene uja asiye kutani kuti asiye kuyenda. President okaniza ophwanya ufulu wa anthu kuti asamapange mademoja kwina kulikonse komwe ngayende 10 muwowozeni kwa njira yokhayo amene uja akanika kupanga chani kuti akanika kupanga misonkhano, amene uja akanika kupanga misonkhano kungadusa amene uja 9 president wausiru kwambiri, president amene afuna kutibwezeresa ife mu ulamuliro wa chipani chimodzi, president amene akupha anthu boma lachiti kupha anthu mosasamala, president amene likuphwanya maufulu anthu kuti asatani kuti asapange mademo, anthu asadandaule pa chinthu china chilichonse chomwe chikuwaphinja. President wausiru, president wangokhalira kupempha, sakupanga invest mwandani kuti mwa Amalawi kuti azikhala ndi zinthu zawo koma kulowesa njala cholinga kathandiza thumba lachimanga amutamande. Ndi president woyipa kwambiri. Zinthu mene zafikira panozi ndiye tikamulole president wokuti alibe masomphenya, president amene sapanga invest mwa Amalawi, president yoti mutu mwache munazaza ndi kupempha dziko la Malawi nkumanyozeka kwina kulikonse chifukwa cha kupempha, chifukwa cha kusogoleri opusa watani kuti wa Lazarus Chakwera.
tikamusankheso 2025 ife mbiri yathu izikhala kupempha achinyamata. Tiyeni tiganize bwinobwino. Ndale zotengera chigawo kuti uyu ndi wakwathu kapena uyu ndodani, koma nkhati munthu uyu ali chisiru sibwino kusapota ndipo sasapote chisiru chifukwa chona kuti ndi wachigawo chakwanu. Andi chimene amalawi anachangamuka, ndale za chigawo zinapita kalekale. Andi iwe chakwera tikukhwekhwereza chigawo chapakati pomwe pano, tikufuna tikuze tikukhwekhwereza chigawo chapakati pomwe pano. Andi chigawo chapakati pano pa iweyo suyenda misonkhano yako ikhala yovuta, kwina kulikonse ungayende iweyo kukhala kulani kodi, kukhala kuwowozedwa. Akukaniza mademo amalawi, tiyena akamatiyendera m'mizi mwathumo timuwowoze president opusa ngati ameneyo. Chifukwa ndi president opusa, ndi president amene akufuna tikokera ku chipani chimodzi, ndi president osasamala zandani kuleza munthu, president okakamira. Mwachisanzo munamuona ngati kuti anakwanisa kufika ponena kupha anthu 9, president woipa kwambiri Lazarus Chakwera. Ndi kwina kulikonse amene angayenda amene akuyenera kuti awowozedwe pakana iye asowe mtendere, ndipo pakana iye yekha afike poganiza kuti azizilingalira kuti analowera chani. Chifukwa ni munthu opusa, anachoka ku Assembly la Mulungu ali munthu wopusa kwambiri, ali munthu amene sanabwere ndi cholinga chothandiza dziko la Malawi. Anangobwera kuchoka ku Assemblies of God kwa iye kusiya president wa church uja kufuna kuzatani kodi kuzapasula dziko la Malawi, kufuna kuzabwezeresa anthu mu ulamuliro omwe anatulukamo kalekale 1994 pa ulamuliro wa Kamuzu. Ndiye yabweresanso ulamuliro umene ndikuyenjezeranso pamene popo ndikwaphinja Malawi, ndikuwapanga Amalawi kuti asalankhule china chilichonse, ndikugula zikwanje kumakasunga kabweri atete kulemba apolisi amene akusakasaka china Ntanyiwa, amene akusakasaka china Bakili kuno, akusakasaka activist wina aliyense amene akulankhula kuti athane naye. Ndi president woipa kwambiri. Tiyeni kubwezera kwa amene ndikuona kuti zichakumalesa kuti samapange mademo zija akulesa kuti ife chana Bernard manja asajo oke paijeni, kubwezera kwake ndikumuwowoza kuti aziwe kuti iye nziko muno musakutani kuti sakufunika. Kwina kuliko sangapite president angapangise msonkhano president amene tena ine timutani kuti timuwowoze kuti aziziwa kumuwowoza mumuchitisa manyazi kuti asiye ndi kuyenda komwe ndi kampeni yomwe asayipange president opusa ngati amene. Like, share, Malawian Cameras, right.